into obuGeneral Nhlanhla Mkhwanazi udibanisa izitha, udibanisa intshaba, end up ezithetha ilanguage eyi-1. Thina siqhubela oGayton Mackenzie, oKenny Kunene besilwa noJulius Malema. Hayi bo bafethu, kunomcimbi onokwenza noFadel Adams. Bathetha ilanguage eyi-1. Nizandiva ndiyaphi? Sidibanisa amadoda right now. Nizakhumbula into uFadel Adams ubanjiwe mos nge-5 kaMeyi 2026 ebanjwa eCape Town. Waze wathathwa ngepickup waqhuqhudekiswa emva kweveni wayotshona eDurban. We talking more than 1600 kilometers. Ehamba phansi ngephofu wayotshona khona lavela igqwetha lakhe liperuza apha into yoba bokutheni angafly down. Hayibo, kanti aziveni zifanele bani? Zifanele thina. Baye wayotshona eDurban, ifamily yavela. Hayi uFadel Adams ayimazi phofu izolo ke ngoku. iFadel Adams ayimazi nge6 ayimazi uba uphi ama-whereabouts amapolisa ba-communicate. Aza communicate kanjani amapolisa ngoba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi namapolisa akhe bahle bayibona lento ba apha izasifaka engxakini lento. So for security reasons abakwazi into yoba baphicothe yonke into le into yoba inoba sebehamba mgani ngoku ukuyotshona eDurban. Appearanga ke izolo uFadel Adams noba ixesha balenzanga enye inoba nje bokunyanzelekile into yoba akalale nje noba bubusuku obunye singambazi noba usazayifumana na ibhili namhlanje. Hayi ke wafika ke eventually uyabonakala ke namhlanje appeara ecourt uFadel Adams. Hayi bona bafethu ndithe ndivuka nje dibana nento noMalema phakathi uMalema uthi lento lena eyenziwe kuFadel Adams uyifanisa ke phofu azafanise okanye a reference kuFadel Adams no Steve Biko bafethu. Engaqali niyakhumbula into yoba wareferensa uMamWinnie Mandela emreferensa nolanto uJohnson lo we-IDEC. So uyathanda nje into yoba dibanise nje into esibonayo kuba kithi nje i-insult lento akayenzayo, but nonetheless waba nayo amagama angathi afana nalawo uMalema. Hayibo sithi sijonga ngapha, hayibo bafethu le mos uyine-organization ethile, uyi-leader ye-organization kwalo Fadel Adams. I-NC into NCC nandiyazi noba yini igama layo nje, kodwa lo organization yakhe hayibo sebeyateleka bayabhikisha bayamatsha. Badibene nani? Badibene ne-PA. Hayibo ngapha sithi siyajonga nansi excusing bafethu, ngapha sithi siyajonga kanti besithina lento oMalema bebengalwi noGayton Mackenzie ongathi ngokuthethwa nje ilanguage eyi-1. Kanti bokumele bamapolisa athini ngoba uFadel Adams kwathiwa azizise emapoliseni ngeMonday wangazilethi. The following day bahamba bayozithathela yena bembonisa into yoba hayi asonqeni nje ukuthatha phathi besikuphile nje laa nto into yoba since uyimember yeparlament izilethe. Wathi yena akazuziletha, ndazi babekethe ulinde ntontoni enekhoti phakathi. Ubuyilinde ngantoni yethi ngapha usafunwa asiyazi. Kuwukuthi nizawukhumbula mhla ku-appeare uyena uFadel Adams before the ADO committee. uMalema bafethu waba nawo amagama akawakhipha into yoba njoba ehleli kulo ndawo akahleli kuyo uFadel Adams azange acimbi khona nje into errong akayenzile, ayikho into errong akayenzile. Then way enze ngakhona izinto ku-right ngaphezulu angabi shaken bona bafundisa into yoba bangawusaba amapolisa bangathini. Bafethu phofu kuthetha njalo, kuthetha i-lawmaker esisho njalo into amapolisa makangawosabi uFadel Adams. Ndingazi uba nathi uthi masithini nathi masingawosabi na amapolisa, but nje ndizafaka ke phofu zonke ezinto evidweni ngathi ndireferensa kuzo nendithetha ngazo apha ekugqibeleni. Hayi ke wakhona amagama afana nalawo ke so utsho ke into yoba le nto yenzewa kuFadel Adams yi-disrespect. Udisrespectwe ngani uFadel Adams? Ngoba urespectwe kwathiwa uzilethe ngomvulo wangazilethi yena bahamba bayozithathela yena ngokwa bokumele bamapolisa mawathini okanye ngoba laba bantu kumele okumele into yoba mababanjwe ngoba nongamelanga into yoba mababanjwe. Let's go back to the drawing board. Nizawukhumbula into yoba the time uNational Commissioner uFani Masemula ezawu-appeara ecourt uFadel Adams wafika pha ayecelebrate ke phofu, wafika pha ehamba nabani? Ehamba noStewart. Nizamkhumbula into yoba uStewart ngophi? Ngulo ubonakala ingathi yi-protector okanye uyintontoni kaGeneral Sibiya, lo wayezibebolekana nemoto ezinama-bulletproof. Sisajonge njalo, that means ke ngoku lo Adams inokunobuhlobo ngoba ngumuntu onokwenza noGeneral Shadrack Sibiya lo. Sibuye size ngapha, nizakhumbula into yoba uMalema yemane kwathetheka mosingathi unobuhlobo nabo General Sibiya nomswazi abanobudlelwane noKatiso Molefe. oKatiso Molefe abathi xa beyobanjwa kwakukhona uKenny Kunene oyimember ye-PA. Nizayidibanisa nje yonke lento ba enhlaki kwenzekalani apha.
Yintoni lento yenza njengoba abantu babhonge bafethu kubhonga wonke umuntu right now and ingathi nje bafuna ukuyilwa le arrest enokwenza no Faithful Adams. Phofu ke ikhona enye into endiyibonile endirhalela nje into bafuthi noba bangabe besebe eda nje kulama charges wakhe babe sebe eda another charge leyo ba uFaithful Adams abe mpafuza echaya nje evenini. Laa nto leyana it's against the law ne into umuntu abe pafuza evenini yamapolisa because yi-public ntonto yi-public space leyana. So ngokomthetho nje ayivumelekanga laa nto into babekeyenza. Hayi ke asiyazi zawuthini nje into yakhona bazawuzi-eda ii-charges zakhona okanye zithini ii-charges zikaFaithful Adams. Sizayiva nje throughout the day. I will probably share it later on yoba ithini into nokwenza noFaithful Adams naba bantu okubonakala nje ngathi bayangqunga bonke futhi. Yintoni kanti le nto eprotectwa kangaka? Is it possible into baba bantu abasiskime esinye? Hayi anditsholanga nto bafethu and yonke loo ndithetha nje izinto ndireferensa kwima-videos wabo bona bonke aba bantu okanye kuma-post wabo bona bonke aba bantu aba kungwaba bathethayo. I'm just trying nje to analyze based on what they are saying. Yintoni le nto seyibenza into yoba ngoku mababe nobu buhlobo thina sigqibele besilwa bafethu nangoku besisalindela into yoba hayi oKhenny Kunene noMalema basezawuapherishelana ekhoti basezasana ekhoti basezathini. Hayi bo bafethu ngoku ngokubanjwa kukaFaithful Adams ikubonakala ingathi imvano ikhona kuthethwa ilanguage eyi-1 ngongathi i-wrong laa nto uba makubanjwe uFaithful Adams. Nizazimamelela ke nani apha ekugqibeleni. We will not look the other way whilst Honorable Fadil Adams is arrested. We demand to know why the law only seems to have front teeth when it comes to our leaders. Where are the handcuffs of the Big Five? When will we see the arrest of drug cartels and the mafia? Jelevel die Boesman Bemalmak. Gaan aan. We NCC what you're trying to do. Listen, Honorable Malema has a really stern look in his face right now. I'm feeling intimidated. No, thank you, Chairperson. I'm not going to ask any question. Where you are seated, you must know there's nothing wrong you have done. No one must ever try to tell you nonsense. There's nothing wrong you have done. You come across information, you go to the police. And what police do with it is none of your business. You have reported it to the authorities. That's how it works. Where should you take that information to? To the same corrupt politicians who are in cahoots with thugs, whose political parties are formed with blood money, and tell you, no, take parliament, take it to parliament. Which law is that? You come across nonsense, you report it to the police. It doesn't matter who is being implicated in the nonsense. There are no holy cows here. There are no holy cows here. We are here to investigate wrongdoing. It doesn't matter who has done it. No one. No one is above this constitution. No one is above the law. No one. I would have done the same. I did the same in 1998. When some of them were in Pampas, I reported SARS rogue unit. It was reported by me for the first time. And where did I get that information? The same way you got the information. Sneaked under the door of the ANC Youth League when I was the president of the Youth League. That we were being listened to by the SARS rogue unit, all those who support Jacob Zuma at that time. So how you get top secret information and things like that, there is no formula. You reported that matter to the police. That's the beginning and the end of it. Do they want something from you? If they are legit, they call you, you give them whatever you have. That was the right thing to do. That's what we members of parliament must do. We come across anything, we report it to the police. How are you going to know that it's top secret if you don't open the envelope? How do you hold an envelope like this intelligently and say this is top secret? Because you have to open the envelope and you have to find it written top secret for you to declare it top secret. I believe Honorable Skosana knows how. So there is absolutely, members of parliament have got a duty to report wrongdoing to the police. They can still come here and hold the authorities accountable, but that doesn't take away the fact that if you see anything wrong, you must report it to the police.
Whether you are right, whether you are wrong, it's not for me to judge. They must do an investigation and they must come back to you and say, Honorable Adams, you were wrong. There is no prima facie evidence. Whatever you gave us doesn't work. So those are my remarks. Please, you must never be worried. Some of us have been worse than what you are going through. We joined this thing. The first thing they told us when we joined the struggle was that we must never be scared of policemen. Amandla. Why should they use a policeman to scare us? We must never be scared of death. And we joined this thing, we put our families at risk. We do it consciously for the good of society. So we must never, through the intimidation of the kids and the wife and all those, be made to retreat and be scared of thugs that want to intimidate you. Stand with the truth.